Erê ew ew. Serê şerhê ne. Belê. Derbas bû ku cisim tabiî olarak cîkî dixwaze cisim be îla gere cîkî di cîkî de be. Erê. Û şeklekî wî jî hebe. Erê. Yanî cismê bêşekil Tine. Cismê bê şekil û bê cî tine. Cî û şeklî gere hebe. Yana mesela şurekî şey diyeyim. Ya ya baye ya melaiketin evana cinin em bên mewdiê wan tamam şeklê wan jî muqtedirê eşkalan e ew jî şeklê wan hene. Ê qey ew cism in, ew ne cism in, ew cewher in seyda. He? Ew ne cism in, ew cewher in. Ew cewher in? Tabii. Çawa cewher in? Yani melaiket cism in. Melaiket? Vallahi alam ve cismê nuranî ne. Cismê nuranî ne. Hmm. Belê belê. Belê Duran kerem ke. Seyda. Efendim. Kerem ke. Belê Seyda, dibêjin dewam dikin. Wa hada el-wehmu teşkîkun fî zalike. Wehmin ve tenbîhin ev ev şubhekê wê têxe cisim yeqtedî bi-tab'î mewdi'an ve şeklen ew ê wehmekî têxe wê derê ka wê wehma wî çi ye. Erê. Peki ve innema axerehu ila hada el-mewdi çima evê wehmê dax ala da meylê xistiye behsa meylê kir paşê ca îne vê hemanê ka behs dike çima wisa texîrî vê derê kir. لأنه مصنف لما ذكر استجاب الجسم للموضع والشكل وهر جسم جواب موضع وشكل دده. Yani ji şekl ra û ji mewdi ra müstecab dide, müstecib. Tamam. Wexta ku wisa ku erade en yezkura el-umur et-tabiiyete ma'a Erê. Bi îsticaba cism û mewdi'ê re ewan umûrê ku tabiî ne behsa wan jî bike. Erê. Hindî ku îrada wî ew ê kir fezekere el-meyle bi'eqîbihî. Bi eqîba îsticaba cismê ji mewdi' û şeklê re îca behsa meylê kir. Tamam. Û meyla wî hereketê dixwaze. ثم لما فرغ من ذلك ji meylê vegeriya vala bû ade ila zikri el-eşkali ade ila zikri ala hukmihi el-evvel ala zikri el-eşkali ala işkali ala hukmihi el-evvel Musenif vegeriya bal iada işkalekî bîne li ser hukmê wî ewel ku got enne kulle mewdi'in yeqtedî kulle cismin yeqtedî bittab'i mewdi'an ve şeklen işte işkalkî bîne serê viranê ka li ser wî ayet xwaze bixebert. Ve teqrîruhu teqrîra işkalê ev e. Bihesebi ma fil kitab her wekî ku ana mer kitabê de do xwendin em ê bibêjin. Ev en yuqale leyse yecibu en yekune zatu kulli cismin hiyel muqtadiyete li en yekune Efendim. Ya min en tekune. En tekune be jî dibe yekune be zatu failê wê ye ya îsmê wê ye ya. Çimkî failê müennesê xeyrê heqîqî ye. Tamam. Ama tekunu be bila tekunu be can. Em ji tekunu aîtî nakin ya yekunu ya tekunu. وليس يجب أن تكون ذات كل جسم هي المقتضية لأن يكون له موضع أو وضع وشكل. بله. Yani ne vacibe ku zatê her tiştekî zatê wî muqtadiyê ku ji bo mewdi'ê wî ya wed'a wî ya şeklî yebek zat bixwaze nîne. Yani ku zat wacib e ku zat bixwaze, zatê wî tiştî wî cismî bixwaze, gere mewdû jê re hebe, wed'e jê re hebe, şekil jê re hebe, mewdû û wed'e ya şekil. Wucûbiyet tespîta tune ye. والوضع هنا وضع الرضا ليس بمعنى المقولة. Yani wara demek mana makule nine. Yani ku bimana hal durum nine. وضعي nine yani. بل بالمعنى المذكور يعني يكون له موضوع يعني مكاني أبا أو وضع يعني كو ذكراوي أبا. عزي أبا. نعم. وإنما قال موضع أو وضع موضع أو وضع. تشكيك يا أف يا أف. ليكون الحكم كليا. يعني يكون موضوع تنبجي قنا وضع هذا. اشتكى بري. ولم يرد مع الشكل لفظة أو إنما هو يجب أن يكون له موضع أو وضع تذهب أويجو نجو أو شكل هو شكل. يعني بموضع وضعي يا أب يا أب أما شكلي يعني جماعة هرسيا يكنين كلمة إما فعل وإما حرف وإما اسم نينة يعني يك جوانا بإيد النينة إذا أبيانا demek موضع وضع بلا شكل يعني بهبرة جمع دبن demektir. ولم يرد مع الشكل لفظته لأنه يعم الأجسام كلها شكل عامل تمام جسمه. Ama موضع وضع عامل تمام جسمه. جسم هيك موضوع هي وضعتنا وضع هي موضعتنا. يعني موضع بايل كيه وضع موضع بايل كيه جي بايل كيه. البوشلش بايرة موضعها يعني. قال مصنف قلت وذلك شما أوايا قال إلا هر جسم جرى موضع معين يا وضع معين ويا الشكل قال جرى لأن من الجائز الجائز أن يخصص محدث الأجسام كل جسم في ابتداء حدوثه بمكان أو وضع وشكل. نعم. جائزة والتخصيص بك محدث أجسام يكو جسمه ودينا ميداني. خاص بك هر جسمك ابتداء حدوثه ودا بمكانك. نعم. مثلا أرضي دن كيا أفرنا كوانا هي أريكي دجيك يتخصيب جيكي كريه. نعم. وهذاكي شكلي آيري آريج دايكي لأن يخصص كل جسم في ابتداء حدوث مكان وطن وشكل على سبيل الاتفاق به. يعني ما وصل تصادف لذاتيه. يا أو لأجل أسباب خارجة اتفاقية لا يتعرض جسمه عنها. ياخذ هر جسمك مكانك وضعك شكلك جبو سبب وما تصادفني نجبونك سببك أو سبب خارجتي سبب خارجينا. يعني دبكش فايدة جسمي دبكش بو محدثي جسمي كوبي إتقان خو ondan sonra محكمية خو ماهرية خو بدأ ظانيني بخلقي. لا يتعرض جسمه عنها جسم جوان أسبابا نخالية. مثلا كإرادة المحدث المحدث خاص وسا خاصية وسا دانية وسا خاصية وشكل دايكي كاري كتشكي احترازك. نعم. أو مصلحة ذلك الجسم يا مصلحة وي جسمي دوي شكلي دوي موضعي دوي وضعي ده. Ew tertîbin ve nîzamî lil ecsamî kullîha. Ya wad'ê wisa daniye ji bo ku tertîb û nîzama ji bo tamamê cisma ku nîzam bike tertîb bike yanî ku her yekî ayrî ayrî daniye mahirbûna wî îtqana wî bide belî kir. ثم ثار ذلك المكان أو الشكل بعض الحصول أولى بالجسم. Ew mekan, ew şekil, ti piştî ku hasil biye ew cisim, ew mekan, ew şekil daha ewlatir e bi wî cismî, çima lil-wucûdil lahiqî bîma yucedu ba'de wucûdihî. Ji bo wucûba ew ê lahiq bibe, di piştî wucûda wî de ew ê çi lahiqê wî bibe, a ji bo wî yanê ka em bibêjin tertîba wî, nîzama wî veya mesliheta wî veya özellikê wî, xusûsiyetê wî artıq çi ne ji bo wî awayî kiriye. Kema merre fil mantiqî di mantiqê de vê meselê derbas bûye. Timme divê bi şûnda me va xeber din. Lem yenteqil ba'del hudûsî ma inteqele minha illa bi sebebin naqilin amma kana aleyhî ila mewdi'in ew şeklin. Time lem yenteqil neqil nebiye cisim ba'del hudûsî piştî ku hatiye meydanê ma inteqele minha neqil nebiye ji wan mekan û şekl û wed'ê îlla bi sebebî naqilî. Ku naqil wî neqil kiribe, emma kana aleyhî cû mayê ku li serî be îca wî neqil kiriye îla mewdi'în ew şeklîn xessesehu en-naqilu bihî. Evî şeklî weya evî ewkî vî mewdi'î mesela naqilê pê xas kiriye yanî ji xusiyeta naqilê naqilê ava jê re daniye. Wedalike kema yardu ev ya jî wekî ku em mesela naqilê be. Mesela naqilê be wekî viya. Kema yardu li kulli muderetin min el ardî ji her çengekî em bêjin şamor ji ardî tê peyde dibe ku en yesîre mekan û el cüz'iyyu muxtasan bi tibaiha. Şimdi gerçek şöyle bir şey söyleyeyim. Erda Diyarbakır. Qurbekî xweliyayî bibî bilgeka dinêka û li wê de çiqurkê bikolî wê erdê vê xweliyê têkî wê çiqurê û wê xweliyê dûz bikî bi erda wê derê ve. Benzerê hev e. Ne benzerê hev. Ne wisa? Ne benzerê hev. وذلك ما يعرض لكل مدة من الأرض أن يصير مكانه الجزئي مختصا خاص مكان بالطباعية دون مكان مدرة أخرى. مكان خليكادن بسبب غير ذاتي بسبب غير ذاتي يا غير ذاتي ومدرتي. وهو ما يجب انفصاله عن الأرض وحصوله في موضع على ما هو عليه. Ev ya ku di ciyê xwe de be û ku ancak bi naqilê ewa çêbibe dide wacibkirinê înfisalehu înfisala wî anil ardî ve husulehu fi mewdi'ihi di ciyê xwe de hasil biye ala ma huwe aleyh wekî ku tabietê wî çawa li serî be li ser wî awa ye. Çawa yanî mesela ya qisa xulasa wî çi tişta çêbû? Şimdi çamorkî ku di ciyê xwe de be. Dibe ku tepekî xulîkî be jî ya ew çamor dibe mederet yani ji tepekî re ji tê got tepekî mesela xulîkî. Sepetkî çengekî çi dibe bira bibe çamorkî eynî ferq tune ye. Yani ev ya wexta ku di ciyê xwe de be tabietê wî exlaqê wî cî wê derê dixwaze uymişê hev dibe saxlem. Eger ku tu neqil bikî bi balcîkî nêkava ew neqla te dibe ku ne li gorî tabietê wê be jî. Yani çawa ne li gorî tabietê yani rengê wî diyelim. Ve yaxud xwestina wî topraxî awî topraxî ji hev re tebîetê wan û mişê hev nabe. Dibe wisa be. Yani mesela ana dibê mêrikê Akif ra got yekî ne Musulman bû riyê wî ewa hinkî ciya hebû hinkî ciya tune bû. Û ya got ana hûn dibên her tiştê we di Quranê de ye riyê min jî di Quranê de heye got. Wele riyê te jî heye. Got riyê min tu kuda di Qurana we de heye got wele ew jî. Quran dibê hinkî erd hene dibê dibê quwetlî ne dibê çayrê wan quwetlî ye pir quwetlî tê filan zebzê wan fêkiyê wan meyvê wan dibê hinkî jî erd hene ew kin çolaq in. Erda wî zeîf e dibê eger ku tiştê ra were jî dibê takî li wir e yek li wir e yek li wir e ê te jî dibê ew e çolaq. Rast. أن يصير مكانه الجزئي مختصا بالطبيعية دون مكان مدرة أخرى بسبب غير ذاتية غير ذاتية مدرة وما يجب انفصاله عن الأرض وحصوله في موضعه على ما هو عليه. Ev yek jî wacibkirinekî ku çawa tebîetê wî li sikê derê be yanî ku li wê derê be. Wexta ku neqil bibe demek ji cihê xwe neqil bû ji tebîetê xwe wekî gudek be. وإن كان ذلك بمعونة ذاتها ولو ki ev ya çiqa bi yardima zatê wê müdiretê ye jî ama tabii ku cihê xwe derkeve ew ya binaqil be. لأن لو لم تكن قابلة للفصل في ذاتها لما أمكن لذلك سبب أن يفصلها من الأرض. Eger ev müdiret kabiliyeta wê ji fasla di zatê wê de ku wî derê derkeve kabiliyet tune bana ew ê ji wî sebebê ku wî neqil dike ew ê jê re ku wî neqil bike ew ê jê re wî ayrılmış bike jê re miyeser nebiye. Rast. Demek miyeser dibe. Ku miyeser bû ji wê derê bû bir demek ki ev birin binaqilê ye. Lêca li wê derê jî em bêjin li tabiatê we re belkî uymiş nebe, belkî jî daha xweştir be jê re, me nizane. Bela hey xweştir nabe de. Hey xweştir nabe. Wî en ê xweş ew e ku Xwedê tê re danî, Xwedê danî. Rast. İnne tilkel müdrete o parça مع اختلاف أحوالها لا تنفك عن مكان طبيعي جزئي يختص خاص أو مكان طبيعي جزئي بها بمدرته لا بحسب الاستحقاق تقتضي طبيعتها نبحسب استحقاقك وطبيعته بدخوازة نبي واي نجبر يعني أن تلك تقتضي طبيعتها أن تلك المدرة دقل اختلاف أحواله في مكان طبيعي جزئي خاص بوي مدرتي جوي دناكبه هذا استحقاق وجي خصوصيات وجي نبحسب استحقاقك طبيعته ودخوازه belki vad'i daha uygun daniye veya ji wê daha uymuştu ve awha. لما لا يجوز أن يكون المكان فيما نحن فيه كذلك. Yani mekan duy mesela ku em tê da bin ew jî eynî weka tabii ew kê be. Weka ku tabiatê wî dixwaze ew jî tawa mesela ew wî mekanî dixwaze ew mekan jî wî bixwaze. Ew jî çimkî ji wê derê ya. أن يكون المكان المطلق وإن لم يكن لكل جسم طبيعيا فهو غير منفك عنه. يعني مكان مطلق وإن لم يكن لكل جسم طبيعيا مكان مطلق هاد جسم لا طبيعي لنا. Yani her cismek mekan kira daha uyumluye. Ama tuni mekana her cismi ra uyumlu nine. Ama welew ne oyîmê be jî fewe geyru munfekin anhu. Ew ji mekan naqete. Yani illa mekan kî wî heye. La bihesebil îstîqaqil mezkûrî mutleqa. Ne bi heseb îstîqaqa hat jê behskirinê ku misteheq e. Mene. Bel bisebil umûril mezkûretî ewan tiştê ku me gotin wa ew kê muhdisê wisa daniye we ya ji hesabî wisa hatiye we ya ji wî cismî ra daha ew der uygun e. He? Tamam. We ya daha özellikî wan bi hev ra daha hinkî tiştê ku ê bi hev ra çê bibin hene ew a. Mene. Ve kezalike eşşeklu wekî mekanê ye şekil wed'u mekanê ye şekil. Mene. Hada teqrirul wehmî. İsbata wehm ev bû. Ew wehma ku ha got el faslul aşiru wehmin ve tenbîhun. Wehm ev bû. Tamam. Ya ve tenbîhu alel cewabî. Tenbîha li ser cewaba vê wehmê ku em cewaba vê wehmê bidin. Te ev e bi enne kulle şey'in feqed yumkinu farduhu munferiden an kulli ma yelhaquhu min xaricin bi sebebi mahiyeti ve wucudihi. Yani me got cismekî bê ku bikeve mekan û şeklê em farazî cismekî wisa farz dikin. Anca behsa wî bike ha. Farduhu bak feyumkinu farduhu. Enne kulle şeyin feqed yumkinu farduhu her tişt. Em teqdîrayî munferîden. Tamam. Wî munferid hesab bikin. En kulli ma yelhaquhu min xaricin. Tiştê ku lahiqî dibe ji derva da delhuq jî bi sebebî mahiyetihi ve wucudihi. Tamam. Sebeb lahiq dibe bi sebeb mahiyeta wî bi sebeb wucuda wî lahiq dibe. A em bê wan lahiqeta em her tiştî tek düşünce bibin. Tamam. Mesela örnek bêje fefrid kulle cismin kezalike. Men. Teqdir bike her cismekî bêla wa heqê wê lahiqî bibin bi sebeb mahiyet û wucuda wî. Men. Wenzur fî li her cismî mêdeke tecîd û têbibînî ku cism muhtacen ila wad'in muayyen ve şeklin muayyen. Men. Her cism muhtacê bi bal wad'ekî muayyen û şeklekî muayyen waye. Men. Piştî ku her cism bêla wa heqa muhtacê bi bal wad'ekî muayyen û şeklekî muayyen ve ويلزمك أن تحكم تحكم بك بأنه جسم لذاته جبو خبخ يقتضيها يقتضيهما جسم بنفس خو بخبخ أو وضع معين وشكل معين دخواسه. إذا فافرد كل جسم فافرد كل جسم نوره وإنما قال كل جسم ولم يقل الجسم. نقول فافرد الجسم مطلقا قول فافرد كل جسم. كما قول كل جسم ليكون الحكم كليا مناقضا للتشكك. كيفكو حكم ببا عمومي مناقض كبا شفاتي تنة يعني تشد جسم بلا ببا إلى وضع معين وشكل معين دخل. نقول كل جسم تقول الجسم مطلقة. جسم مطلقة يعني وقتها قيد بيتنا دما قيد بيت ذهب ناخذ. ماذا؟ أو تشوف لك شيء. ماذا؟ فلما قال كل جسم وقتها يقول كل جسم كذلك. جو كل جسم وضع معين شكل معين. ولما قال كل جسم لم يذكر الموضوع موضعي نقو واقتصر على الوضعي ومحتاج إلى وضع معين وشكل معين بعد موضعي نك. كما لأن الموضع يختلف باختلاف الأجسام. موضع يعني مكان. اختلاف جسم ما يشتبه. وليس مما يلزمه لجسميته. Ev mekan ji bo mayekî ji wî mayê ku lazimê cismê bibe ji bo cismiyeta cismê nîne yanî. Ne ji bo ji bo cismiyeta wî mekan lazimî bibe nîne. Tima qale di pê re awha got. Ve emmel muhdîsû. Tamam. Feqed xessehu bîzikrî ve emmel muhdesû. Muhdesû muhdîsî bû ya bi zêrê nîbû. Ve emmel muhdis pêşî re muhdis bi kafiye çi dibêje. Ve emmel muhdîsû feqed xessehu bîzikrî muhdes bi îmkanî en yeq'a teşkîku bî eksere. Muhdes. Tamam. Şibha bi muhdesê daha şibhe dila zêde çêbibe. Belê. Fe innehu len yexussel cisme bi mekanin dune mekani. Belê. Yani ve emel muhdisü em bêje. Ve emel muhdisü feqet xasehu bi zikri li imkani en yeq'a teşkîku bi muhdisê ek daha zêde. Fe innehu muhdis len yexussel cisme bi mekanin dune mekani. İlla li tercihin yerci'u imma ilel cismi. Oldu Seyda? Belê, belê. Emel muhdisü ya. Evet. Ve emel muhdisü feqet xasehu bi zikri muhdisi xazi bi zikri kir çima li imkani en yeq'a teşkiku bi muhdisi ekere. Fe yine bara usadehi len yexussel cisme muhdis bi mekan dune mekani illa li tercihin yerci'u imma ilel cismi. Yani kuvveta Belê. ki bu duela istihkaka ütele heye. Tamam. Ke istihkakı bi vechin ma li ba'dil emkineti. Evet. Vel eşkali o hangi şekil mekla. Tamam. Dune gayriha. Ji gayri wan emkina u edne gayri wan wan mekan wan şekla min tab'ihi ji tab'i cismi. Belê. Yan imma yerci'u ilel cismi. Belê. Ve imma ilel muhdisi. Ha. التخصيص عايدة محدثة. نا عايدة جسمية، عايدة محدثة أو شوا كداعي مخصصي. Yani dukhazek يكون محدث via özellik ekibi de kilo. Evet. Daha iyi parlak çeke, daha iyi kuvvetli çeke. Evet. Ve imma ila gayrihima. Ya ila إما إلى الجسم وإما إلى المحدث وإما إلى غيرهما غير الجسم المحدث. نعم. غير واجب كاتفاق. تصادفك. نعم. تصادف ما دنيا ويدري. Evet. والأول هو المطلوب ما يرجع إلى الجسم daha mervi تخاذ. منفعة جسمية تداهية. راست. والثاني والثالث كن محدث اتفاقي به أبانا من اللواحق الغريبة التي اشترطنا قطع النظر عنها. من؟ أجاكو محدث دانية وكيف دانية شويرة حسابي وساعتي ويا جبو اتفاقنا ما وصل بهاتنا هذه هنكي لواحق غريبنا اشترطنا قطع النظر عنها جمال لواحق غريبة ما جو قلم كمكي جمارة أم فايدة دا نابين. نعم. جمك أم فايدة دا نابين قال أم نظر أخوش كشمش بك. نعم. وأشار مع ذلك إلى أن الاتفاق ليس على ما يظن أنه لا يستند إلى سببه. إشارة كي اتفاق جي نرسل واي قاعدة كتير ظن كرني هما هاوسا تصادفا عطيه كنت سببك يتنا نوسايد. اتفاق لا سببك به إلا سببك به بل هو الذي يستند إلى سبب غريب يندر وجوده ولا يتفطن له. بلكي تي إسناد كني بال سببك غريب يندر وجوده وجود أو سبب نادرة ولا يتفطن له مرجرة دقت ناكه. Ji bo ku me ev dîqat nake, ji bo ku nadir e, eqlê me re nagihîjê, feyunsebu ila me hema wisa tesaduf li hev hatiye lo. Ji meriv re wisa, eql wisa nîne. Meriv. Wisa nîne. Fesete'lemû çimkî pirrê tiştê ku Xwedê daniye, kiriye. İlla hikmetek. Bi hikmetê wê re eqlê me hê negihîştê û nagihîjê û teşxîs nake. Meriv. Fesete'lemû enne kulle mumkinîn felehu sebeb. Ê ana pê re bizanbî ku her mumkin îla sebebî heye bê sebeb mumkinê bê sebeb tune. Tune ye. Bes o. Tamam e. Bes.